Le mystère de la jungle oubliée. C'était dans un coin reculé, là où l'horizon embrasse la canopée. Une jungle dense et secrète, l'air y était empli de murmures. Au cœur de cette vaste étendue verte, vivait Léa, une lapine téméraire. Ses yeux pétillaient de malice, sa fourrure blanche luisait. Dans la jungle, une légende circulait. Une lumière mystique guiderait quiconque vers un trésor caché. Léa était intriguée. Un soir, sous une lune rousse, Léa bravait l'inconnu. Elle quittait son terrier, le cœur gonflé d'espoir et de crainte. Elle se faufilait entre lianes et fougères, écoutant les frissons de la forêt. « Quel secret caches-tu ? » chuchotait-elle. Le bruissement des feuilles lui répondait. Léa sursautait, reprenant son souffle. « Courage !» se persuadait-elle. La légende parlait d'un gardien, un vieux hibou sage qui connaissait le chemin. Léa le cherchait du regard. Soudain, un ululement rompait le silence. Là, un hibou aux plumes d'argent. Il fixait Léa, l'air entendu. Léa s'approchait, le cœur battant. « Je cherche la lumière, » disait-elle doucement, le hibou observait. D'un coup d'aile, le hibou s'envolait, vers des ruines antiques au centre de la jungle. Léa le suivait, déterminée. Les ruines semblaient vivre, murmurer, des ombres dansaient entre les colonnes. « Ne crains rien, » soufflait le vent. La lumière apparaissait, tremblante d'abord. Puis, grandissante, elle engloutissait Léa. Les ombres reculaient, taisant leur peur. Léa avançait, entourée de lueurs. Au sol, des pierres précieuses scintillaient. Le trésor de la jungle, réalisait-elle. La lapine touchait une gemme. Elle se sentait forte, apaisée. Le poids de ses craintes s'évaporait. Le trésor n'était pas la pierre. C'était le courage de Léa. L'espoir qu'elle portait, la jungle avait vers force intérieure.